Нумаях пулмасть тӗп хулан администрацийӗнче Шупашкарти автобуссемпе троллейбуссен ҫул-йӗрне улӑштарасси пирки калаҫрӗҫ. Хӑш-пӗр вырӑнта улшӑну кӗртме те ӗлкӗрнӗ. Садовый, Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче пурӑнакансене ҫакӑ самаях пӑшӑрхантарчӗ. Ку ыйтӑва татса пама пултарать ҫӗнӗ троллейбус. Мӗнле майпа, Мальвина Петрова каласа парать. Пӗрре пӑхсан автобус пек, тепре пӑхсан троллейбус пек. Тупсӑмне тӳрех уҫса парар. Шупашкар хулин урамӗсем тӑрӑх электричествӑсӑрах ҫӳреме пултаракан троллейбус ярасшӑн. Аккумуляторсен хӑвачӗ 20 ҫухрӑм таран кайма май парать. Ҫавӑнпа та ток ҫӳретекен штангӑсене вӑхӑтлӑх илсе хума та юрать. Пӗрре пуснипех хӑй тӗллӗн анакан штангӑсем вӑхӑта та перекетлеҫҫӗ. Ҫапла шиклене-шиклене эпир Ҫӗнӗ Шупашкара кайса пӑхас терӗмӗр. Икӗ хулана пӗр-пӗринчен 20 ҫухрӑм уйӑрать. Вӗсенчен 5 ҫухрӑм талккӑшӗнче электротетел пачах ҫук. Сарӑ ту тӑрӑхӗнчи Энгельс хулинче туса кӑларнӑ троллейбусшӑн вара ку чӑрмав мар. Кирлӗ пулсан вӑл Садовый е Ҫӗнӗ хула таврашне ҫӑмӑллӑнах кӗрсе тухма пултарать. 2012-мӗш ҫулта кӑларма пуҫланӑ троллейбус Тулӑ, Нальчик, Питӗр хулисенче тата Крым ҫурутравӗнче вырӑн тупнӑ. Паян ӑна Шупашкар ҫыннисем те пахаларӗҫ. Троллейбуспа ҫӳресе кайманччӗ, но паян ҫак хитре троллейбуса куртӑм та машина лартса хӑварса часрах чупса кӗрсе лартӑм. Ҫавӑнпа та ну, троллейбус питӗ илемлӗ, хитре, кӑмӑллӑ, таса, ҫутӑ, подвеска лайӑх. Ҫӑмӑллӑн, ҫемҫе илсе каять. Вот. Ҫавӑнпа та ну, хула та илемлӗрех курӑнать ку троллейбус кантӑкӗсенчен. Пилӗк маршрутка турттаракан халӑха пӗр троллейбус вырнаҫтарма пултарать. Экологи тӗлӗшӗнчен те, хӑрушсӑрлӑх енчен те питӗ паха ҫакӑ. Тата кӳмеллӗ ҫынсене кӗрсе тухмалӑх ятарлӑ хатӗр ача-пӑчаллисене килентерме пултарать. Маршруткӑра ҫук ырлӑхсем чӑннипех сахал мар кун. Удобство лайӑх унта, управление лайӑх тоже вӗт. Бесшумный еще вообще. Ну, ҫав енчен лайӑхрах усам. Ну, пӗринчен мӗнленнӗ, низкопольный усам еще ҫав енчен лайӑхрах халӑха кӗрсе тухма остановкӑсенче ҫӑмӑлрах вӗсене. Паянхи куна троллейбус паркӗнче 272 тимӗр урхамах. Вӗсенчен икҫӗрӗшне улӑштармалла. Пӗр ҫӗнӗ троллейбус хакӗ вӑтамран 8-9 миллион тенкӗ. Ку вара патшалӑх пулӑшӑвӗпе туянас пулсан 16 вырӑнне 10 миллион тенке ларать. Эп хам депутат пулнӑ май хӑш чухне те ҫавӑн пек троллейбуспа хула тӑрӑх ҫӳреп, ярӑнса ҫӳресе пӑхап. Мӗншӗн тесен ман пӑхас килет, мӗнле-ха все-таки мӗнле вӗсем троллейбуссем ӗҫлеҫ. Пурнӑҫа ҫӑмӑллатмалла, йывӑрлатмалла мар. Вот пӗрре тӳлесе хуть те хула тӑрӑх икӗ хула хушшине ҫӳрени, паллах ӗнтӗ вӑл лайӑх ҫынсене. Ведь маршрутсене тем тӗрлӗ те ылмаштарма пулать. Кунта маршрутӗнче ӗҫ тӑмасть, мӗнпе ҫынсем ҫӳренинче ӗҫ тӑрать. Ҫавӑнпа эп хам унччен те каларӑм ӗнтӗ ӑна, маршрутсене ылмаштармалла, вӗсене йӗркелетмелле, тирпейлемелле. Но тепӗр енӗ пур, ҫав маршрутсем ҫинче лайӑх, тирпейлӗ, халӑха кӑмӑллӑ тата экологине сыхлакан транспорт кирлӗ. Ҫынсене тухса кӗме питӗ удобно. Аял вот кондиционер кун троллейбуссенче пур, видеонаблюдени йӑлт пур. Питӗ лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ. Акӑ вӑл 21-мӗш ӗмӗрте хула тӑрӑх ҫӳремелли троллейбус. Ҫула май хыпарсемпе те паллашма пулать. Кондиционерсем вӗртернине шута илсессӗн урамри шӑрӑхран пытанма пулать. Тата ҫитменнине кӗске вӑхӑтра пӗр хула вӗҫӗнчен тепӗр хула вӗҫне ҫитме пулать. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара эпир 25 минутра ҫитрӗмӗр. Паха енсем чӑнах та нумай, шутласа ҫитерме те ҫук. Пӗтӗмӗшле илсессӗн ку троллейбуссене туянма пулать терӗҫ ертӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.